Moni inu. Nde mwamva za ngozi yoopsa yachitika ku Congo, ku DRC, Democratic Republic of Congo. Akuti boti ya mira yapanga capsize. Ku Lake Kivu, anthu amanyamuka mene boti manyamukira yonyamula anthu. Yatenga anthu ambiri one oda katundu kayogulisa zinthu kuti akuoloka kupita mbali inayo. Tsidya linalo angotsala pang'ono kufika kutsidya linalo kunena kuti akukonzekera kuti yukai panga doko ikukayima ipeze kuti yatembenuzika nkulowa madzi anthu akuona poyera chomwe chalakwika nchonena kuti botilo linali laling'ono akuti maximum capacity yake inali yoti yonyamula anthu 80 koma boti inanyamula anthu 278 ena akuti anadusanso 300 nkona yadani nkona yangomira like that nde kuganiza kuti chifukwa cha anthu ambirimbiri akudzaza na boti yaying'ono nde zifukwa zake zina akunena kuti chifukwa choti kuli nkhondo ku Congo nde ifati kuli nkhondo misewu ndiyoopsa kudutsa nde njira yomwe anthu akugwiritsa ntchito kuti azitha kupanga zinthu kuyenda kuchoka malo amodzi kupita malo ena njira yake ndi yapanyanja yokha chifukwa chonena kuti misewu ndiyo bloka ndi nkhondo kuli ma rebels chani nde maboti yake alibe ma life jacket alibe zinthu zowayenerekeza kuti akhale pa nyanja palibe chitetezo china chilichonse. Imagine kunena kuti boti yokwera anthu 80 ikakhale ndi anthu pafupifupi 300 si imene inali ngozi kale koma palibe wina aliyense amene amapanga regulate ndi anthu ambiri apeza kuti amira matupi ambiri sanapezeke sizikudziwika kuti anthu ena ali kuti ali pasi pa nyanja anthu amene amawerenga kuti apulumuka anthu 40 matupi amene apezeka kuti atulutsamo anakwana 78 panopo akadasakasakabe kuti apeze anthu ena aame alowerera kuti akaone ngati angathe kupulumutsapo anthu. Ngozi izi sikoyamba kuchitika ngozi za pa nyanja yakenso makamaka yomweyo Lake Kivu mu chaka cha 2019 munapangikanso ngozi inamiranso boti ina anamwalira anthu 150 ndi apa sizikunzika kuti nambala ikwana ingati koma ndi nkhani zoopsa kwambiri zomvetsa chisoni kuti nkhondo imene imaonongera dziko chifukwa iyi ndi result yake ndi nkhondo ndi result ya nkhondo faulo amene amalira akulira akunena kuti chikhala kuti nkhondo kunalibe misewu bwezili yotsegula bwezili kumatha kuyenda bwinobwino kuchoka malo amodzi kupita malo ena koma tonse tikudzaza na timaboti topanda chitetezo china chilichonse chifukwa chonena kuti tikufuna tidutse tipite mbali inayo. Zoopsa kwambiri zomwe zikuchitika maiko enawa koma boti ndi ngozi nanga kunena kuti chani zoopsa kwambiri zikomo kwambiri.